Ada sukacita? Is er blijdschap? Oke, terima kasih sekali lagi, terima kasih Pak Freddy sudah mengunjungi gereja kami. En nogmaals dank u wel, broeder Freddy, dat u ons een bezoekje brengt. Juga untuk Pak Thomas Siombing En ook hartelijk welkom en bedankt voor de topposition. yang sedang bersedia melayani tempat kami. En die ook bereid is om ons hier te dienen. Karena gembala kami sekarang sedang berada di Indonesia En omdat onze voorganger nog steeds in Indonesië is. dan minggu depan akan kembali ke negeri Belanda. En Terima volgende kasih. week zal hij terugkeren naar Nederland. Selamat datang bagi saudara-saudara yang hadir saat ini dan juga selamat beribadah bagi yang kawan-kawan yang di online. Hartelijk welkom broeders en zusters die hier onze dienst meemaken en ook die online deelnemen aan de dienst. Harap kita semua yang ada maupun di sini yang ada di online dalam keadaan penuh sukacita dan baik-baik saja. En ik hoop dat iedereen die zowel hier is als online allemaal gezond en wel en vol blijdschap zijn. Mungkin ada yang baru pertama kali hadir. Zijn er misschien nieuwe mensen voor het eerst aanwezig hier in deze dienst? Silakan berdiri. Wilt u dan opstaan alstublieft? Bapak ini datang dari mana? Even blijven staan alstublieft. Waar komt u vandaan? Uit Oh, Nieuwhai. Oké. Oh, oké. Terima kasih. Familie van Tante. Tolong yang di buka belakang kasihkan selamat datang. Ja, willen jullie alstublieft even elkaar de hand geven en een hartelijk welkom geven? Naast jou, Peter. Oh, sudah. Oke, pengumuman selanjutnya En dan de voor andere mededeling. pada hari Rabu Op de woensdag, tanggal 23 November dat is 22 november. 22. oh 2020 22. akan ada ibadah ATM Dan hebben wij onze doordeweekse dienst. jam 19.30. Dat is om 19:30. Ya, jadi kalau yang bisa mengikuti ibadah ATM itu di Zoom meeting. En als jullie de gelegenheid zijn, kunnen jullie door de weekse dienst deelnemen met de Zoom meeting. Selamat datang. En jullie zijn hartelijk welkom. Sekian pengumuman. Pembicara minggu depan. Pembicara minggu depan Ya, Ibu Kumaunan. Ibu Kumaunan. Ja, de spreker van volgende week. We hebben ook een andere gastspreker volgende week, dus zuster Kumaunan. Oke, demikian pengumuman mungkin anak-anak sekolah minggu. De kinderen van de kinderkerk, jullie mogen naar jullie lokaal. Ja, sudah. Oke, nama saya Pendeta Thomas Sihombing. Dus ik ben de voorganger of Thomas, bukan Thomas. dus Thomas en geen Thomas. Thomas itu dari bahasa Batak Thomas komt uit het Batak. yang artinya kuat Betekent krachtig dan juga ganteng, handsome. en knap van uiterlijk. Orang tua kami memiliki 5 orang anak laki-laki. En onze ouders die hebben 5 zonen. Yang pertama Damos, Eerste zoon is Damos. kedua Thomas, Tweede is Thomas. ketiga Dipos, Dipos is de derde. keempat Torkis, Torkis is de vierde. kelima Gomos. En Gomos is de vijfde. Damos, Thomas, Dipos, Torkis, Gomos. Nou, dat zijn Damos en Gomos. Kalau ada yang keenam, Als we een zesde zouden hebben, namanya mungkin Termos. zou de naam misschien Termos kunnen zijn. Puji Tuhan. En prijs de Heer. Saya sudah menikah. Ik ben al getrouwd. Saya bawa istri saya di sini. Ik heb mijn vrouw meegenomen Gadis tulus hierheen. bisa berdiri. Setelah hadirin hak, kami tinggal di rumah keluarga Bapak Freddy, Haleluya, En zolang wij daarna zijn verblijven wij in het huis van Freddy yang tidak asing lagi bagi orang Indonesia di sini. die niet meer vreemd is voor de Indonesiërs hier. Beliau wakil duta besar kita di En sini. hij is onze vice-ambassadeur voor ons. Terima kasih Pak Freddy dan Ibu. Ya. Dus dank u wel, broeder Freddy en zijn vrouw. Mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Bapak di surga, Vader in de hemel, kami mengucap syukur wij zeggen dank hari ini kami boleh beribadah bersama-sama. dat wij vandaag Baik yang ada di samen ruangan ini of mensen die hier zijn maupun yang ada di online. en ook die online Kami zijn. menyerahkan pemberitaan firman. Wij geven over het Nyatakan isi boodschap van hatimu God kepada kami. en wat u in uw
hart heeft, agar kami boleh mengerti zodat wij kunnen begrijpen kehendak Tuhan dalam hidup kami. wat de wil is in het leven Ini van doa ons. kami Dit is ons gebed dalam nama Tuhan Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Ya, tema kita hari ini Ons thema van vandaag adalah hidup di dalam panggilan Yesus mula-mula. is dat wij leven in de oorspronkelijke roeping van Jezus. Ya, sepertinya ada sedikit trouble di situ. Ya. Oke. Nah, tema kita hari ini adalah hidup dalam panggilan Yesus mula-mula. Dus ons thema van vandaag is leven in de oorspronkelijke roeping van Jezus. Apa itu panggilan Yesus mula-mula? En wat is die oorspronkelijke roeping van Jezus? Dapat kita lihat pada panggilan Yesus pada 12 orang muridnya yang pertama. Dat kunnen wij zien uit de eerste roeping, of eigenlijk de oorspronkelijke roeping van Jezus aan zijn eerste dibantu discipelen. saja dari sana? Ya, baik ya. Nah, mari kita lihat panggilan Yesus mula-mula yang terdapat di dalam Markus pasal 3 Dus laten we lezen uit Markus 3, ayat 13 sampai 15. daar staat dus de oorspronkelijke roeping van de Heer. Firman Tuhan mengatakan, En Gods woord zegt, kemudian naiklah Yesus ke atas bukit, ia memanggil orang-orang yang dikehendakinya, dan mereka pun datang kepadanya. Ayat 14, ia menetapkan 12 orang untuk menyertai dia, dan untuk diutusnya memberitakan Injil, dan diberinya kuasa untuk mengusir setan-setan. dus Markus 3, versen 13 tot met 15. En hij ging de berg op en riep tot zich wie hij zelf wilde, en zij kwamen tot hem. En hij stelde er 12 aan, opdat zij met hem zouden zijn en opdat hij hen zou uitzenden om te prediken. En vers 15, en om de macht te drijven, om de macht te hebben boze geesten uit te drijven. Ya, kalau kita lihat dari ayat-ayat ini, maka kita akan melihat dua panggilan Tuhan Yesus yang mula-mula. Dus als wij lezen uit deze vers, kunnen wij eigenlijk 2 oorspronkelijke roeping van Jezus lezen. Panggilan yang pertama adalah supaya murid-muridnya menyertai dia. De eerste roeping is eigenlijk zodat zijn discipelen met hen zouden zijn. Inilah panggilan fellowship Dus dit is de roeping van de fellowship. atau panggilan bersekutu dengan Yesus. Oftewel, ja, samenkomsten houden met Jezus. Lalu panggilan yang kedua adalah melayani dia. En de tweede roeping is eigenlijk hem dienen. Inilah panggilan ministry. En dit is dus de roeping van de ministry, van de bediening. Nah, banyak orang Kristen berpikir En heel veel christenen denken, ketika dipanggil oleh Tuhan berarti melayani. zij denken vaak, als ik geroepen word door de Heer, moet ik dienen. Tetapi bukan itu yang pertama-tama. Maar dat is niet de allereerste. Panggilan yang pertama prioritasnya De allereerste roeping, wat prioriteit heeft, adalah panggilan untuk bersekutu dengan Yesus. is eigenlijk om eredienst of samenkomst te hebben, gemeenschap te hebben met Jezus. Panggilan bersekutu dengan Yesus berarti kita En gemeenschap hebben met de Heer Jezus, dus de eerste roeping betekent. bersekutu dua arah dengan Yesus. En dat is dus eigenlijk gemeenschap hebben in 2 richtingen met Jezus. Yesus berbicara kepada kita melalui firman-Nya. Jezus spreekt tot ons via zijn woord. Kita berbicara kepada Yesus melalui doa kita. En wij spreken tot de Heer Jezus via ons gebed. Lalu di dalam relasi itu En in die relatie kita memuji dan menyembah Tuhan aanbidden wij en loven en prijzen wij onze Heer. secara pribadi. En op een persoonlijke manier. Inilah panggilan persekutuan. Dus dit is de roeping van gemeenschap hebben. Ini yang paling Tuhan rindukan. En dit is waar de Heer het meest naar verlangt. To be with Him, Dus eigenlijk om met hem, menyertai Dia om hem nabij te dalam staan kehidupan kita in ons leven, sehari-hari in ons dagelijks melalui leven, firman, via zijn woord, doa, gebed pujian, en dan lofzang penyembahan. en ook aanbidding. Lalu panggilan yang kedua adalah En dan tenslotte de melayani tweede Dia, is hem dienen. melakukan ministry, En zeg maar dienen. yaitu melakukan segala sesuatu Dus dat is alles doen. yang Tuhan percayakan kepada kita. Dat is alles doen wat de Heer ons doet. Mulai dari perkara-perkara yang kecil Vanaf kleine dingen sampai perkara-perkara yang besar tot grote dingen. untuk kemuliaan Tuhan kita. De eer en glorie van de Dan Heer. ingat Bapak Ibu En gedenk broeders en zusters bahwa pekerjaan kita dat ons werk, adalah pelayanan kita. ons werk is eigenlijk onze bediening. Siapapun kita, Wie wij ook mogen zijn. pada waktu kita bekerja, Op het moment dat wij werken, kita sedang melayani Tuhan. zijn we eigenlijk de Heer aan Pada het waktu kita bekerja, Dus op het moment kita dat sedang wij memenuhi werken, panggilan Tuhan. doen we eigenlijk de Tetapi bediening van de Heer. jangan lupa Maar vergeet niet bahwa panggilan pelayan dat
Dat de roeping van de harus bediening kita lakukan moeten wij ook doen. di dalam persekutuan dengan Tuhan. In die gemeenschap met de Heer. Ini panggilan Tuhan yang ulang. Dit is de oorspronkelijke roeping van de Heer. Ya, berikutnya, kenapa panggilan Tuhan itu sangat penting? En vervolgens, waarom is die roeping van de Heer zo Kita akan belangrijk? lihat dalam 2 Petrus 1 ayat 10. Dan kunnen we kijken uit 2 Petrus 1. 2 Petrus 1 ayat 10. Uit 2 Petrus 1 vers 10. Firman Tuhan berkata, 2 Petrus 1 ayat 10. Karena itu, saudara-saudaraku, berusahalah sungguh-sungguh supaya panggilan dan pilihan makin teguh. Sebab jikalau kamu melakukannya, kamu tidak akan pernah tersandung. Dus 2 Petrus 1 en dan vers 10. Beijvert u daarom des te meer, broeders, om uw roeping en verkiezing te bevestigen. Want als gij dit doet, zult gij nimmer struikelen. Nah, kita lihat dari firman Tuhan ini, En wij kunnen dus zien uit Gods woord. Allah mengingatkan kita Dus God herinnert ons. melalui Petrus Ja, Petrus. untuk memastikan panggilan kita Om echt te bevestigen, zeker van sesuai dengan pilihan Tuhan tadi, dat onze roeping gelijk is aan supaya God. kita tidak tersandung. Zodat wij niet gaan struikelen. Nah, karena itu En daarom, respon kita terhadap panggilan Tuhan dus daarom ons respons op de roeping van de Heer. akan menentukan jatuh bangunnya hidup kita. Dat bepaalt eigenlijk onze vallen en opstaan in het leven. Itu sebabnya banyak orang Kristen En daarom heel veel christenen yang jatuh bangun dalam hidupnya, constant maar yang vallen en opstaan. mengalami kegagalan demi En kegagalan, die ook iedere keer maar falen en falen. yang mengalami frustrasi, En die ook gefrustreerd zijn. yang mengalami penderitaan hidup En die ook heel veel lijden hebben. karena mereka keluar dari panggilan. Omdat ze eigenlijk uit die roeping leven. Mereka meninggalkan panggilan Tuhan yang semula, En ze hebben eigenlijk die oorspronkelijke roeping van de Heer achter zich gelaten. yaitu bersekutu dan melayani. En dat is dus gemeenschap voeren en dienen. Nah, peringatan ini juga berlaku buat kita semua. En deze herinnering of waarschuwing eigenlijk is ook voor ons geldig. Jangan kita lupakan panggilan Tuhan yang mula-mula ini. Laten we nooit vergeten de oorspronkelijke roeping van de Heer voor ons. Mari kita membangun persekutuan pribadi dengan Tuhan Dus kom, laten we weer opbouwen die persoonlijke relatie met de Heer. dan melayani Tuhan sesuai dengan panggilan. En ook de Heer dienen volgens onze roeping. Ya, sekarang mari kita lihat ini satu video yang singkat, semoga video ini bisa kedengaran suara. Silakan. En ik hoop dat het geluid ook te zien is in deze video.
bisa belajar satu hal. Vanuit deze video kunnen we één ding leren. Sama seperti anak beruang itu di dalam bahaya Zoals die babybeer dat eigenlijk in gevaar ketika was. dia jauh dari induknya. Dus toen hij ver van het nest verdwijnt Demikian was, juga kita sebagai anak-anak Allah zo ook wij kinderen van God. berada di dalam bahaya rohani. Wij zullen in geestelijke gevaar bevinden Ketika kita tidak hidup dalam panggilan. wanneer wij niet leven in de roeping van de Heer. Ketika kita tidak bersekutu dengan Tuhan. Op het moment dat we geen gemeenschap voeren met Dan de Heer. ketika kita tidak melayani. En op het moment dat wij de Heer niet gaan dienen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Nah, sekarang mari kita lihat bagian berikutnya, integrasi daripada persekutuan dan pelayanan. En laten we nu kijken naar de integratie van gemeenschap en bediening. Kita tidak bisa memisahkan persekutuan kita dan pelayanan kita. Wij kunnen de scheiding niet maken tussen onze bediening en onze gemeenschap. Nah, yang pertama dikatakan bahwa ministry kita haruslah buah daripada pelayanan kita. Eerste punt is Ministry eigenlijk, adalah buah dari fellowship kita. dus eigenlijk, eerste punt is onze ministry, onze bediening moet eigenlijk een vrucht zijn van onze gemeenschap. Tuhan rindu mencari ministry dalam buah dalam hidup kita. Dus God verlangt naar de vruchten te zien in onze bediening. Tapi kita tidak bisa berbuah kalau kita tidak fellowship dengan Tuhan. Maar wij kunnen geen vrucht dragen als we geen gemeenschap hebben met de Heer. Mari kita baca dalam Yohanes pasal 15 ayat yang kelima. Laten we kijken uit Johannes 1. Yohanes 15 ayat 5. Johannes 15, vers 5. Ya, firman Tuhan berkata, "Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, di luar fellowship dengan aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa." Johannes 15, vers 5. Ik ben de wijnstok, gij zijt de ranken. Wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kunt gij niets doen. Dari ayat ini kita mengerti hal yang sangat penting. Vanuit deze vers kunnen wij iets heel belangrijks leren. No fellowship, no ministry. Dus geen gemeenschap, geen bediening. No fellowship, no power. En geen gemeenschap, geen kracht. Di luar fellowship dengan Tuhan, Buiten de gemeenschap met de Heer. dikatakan dalam ayat ini, Staat hier geschreven in deze vers. kita tidak bisa berbuah dan tidak bisa berbuat. Wij kunnen niet vrucht dragen. Tidak bisa berbuah dan tidak bisa berbuat. Dus wij kunnen niet vrucht dragen en ook eigenlijk niks doen. Itu sebabnya Tuhan rindu En daarom verlangt de Heer seluruh buah kehidupan kita dat al onze vruchten in ons leven berdasarkan kepada persekutuan kita dengan Tuhan. gebaseerd zijn op de gemeenschap met de Heer. Nah, ini prinsip integrasi yang pertama. Dus dat is het principe van de eerste integratie. Mau memiliki buah? Als u vrucht wilt dragen, Mari kita bersekutu dengan Tuhan. laten we dan gemeenschap voeren met de Heer. Yang kedua, Tweede punt, dikatakan yang kedua dari kisah Marta dan Maria. wordt gezegd uit het verhaal Kita van sudah pernah tahu Martha kisah en Marta dan Maria. Maria ini ya. U kent het verhaal van Martha en Kita akan lihat dalam Lukas pasal 10 ayat 41 sampai 42. Dan gaan we naar Lucas hoofdstuk 10 en dan versen 41 en 42. Ini tidak asing lagi buat kita. Het is ook niet onbekend meer voor u. Firman Tuhan berkata, tetapi Tuhan menjawabnya, Marta, Marta, engkau khawatir dan menyusahkan diri dengan banyak perkara, tetapi hanya satu saja yang perlu. Maria telah memilih bagian yang terbaik yang tidak akan diambil daripadanya. Vers 41. Maar de Heer antwoordde en zeide tot haar: Martha, Martha, gij maakt u bezorgd en druk over vele dingen, maar weinige zijn nodig, of slechts één. Want Maria heeft het goede deel uitgekozen, dat van haar niet zal worden weggenomen. Apa pesan firman Tuhan dari bagian ini? En wat is de boodschap uit deze vers? Jangan sibuk ministry seperti Marta, Wees niet al te druk met je bediening zoals Martha was. tetapi kita harus mulai fellowship dulu kepada Tuhan. Maar belangrijk is eerst gemeenschap voeren met de Heer. Dan atas dasar fellowship itulah kita melayani. En gebaseerd op die gemeenschap met de Heer gaan wij dienen. Banyak orang berpikir, orang Kristen Heel berpikir, veel mensen denken, christenen denken, mereka sedang melayani Tuhan. zij denken ik ben nu de Heer aan het dienen. Padahal apa yang mereka lakukan Terwijl wat zijn ze eigenlijk aan het doen? bukan yang dari Yesus. Het
komt eigenlijk niet van Jezus vandaan. Seperti nasihat Yesus kepada Marta ini. Zoals het advies van de Heer Jezus aan Martha. Marta, Marta, engkau sibuk dan menyusahkan dirimu dengan banyak hal. Martha, Martha, gij maakt u bezorgd en druk over vele dingen. Apa perbedaan antara Marta dengan Maria? En wat is het verschil tussen Martha en Maria? Marta melakukan yang baik, Martha deed het goede, tetapi bukan yang diinginkan Yesus. maar eigenlijk niet wat Jezus verlangde. Maria melakukan yang terbaik, En Maria deed ook haar best. yaitu duduk diam di bawah kaki Yesus. En het beste is rustig zitten aan de voeten. Lalu van dari Jezus. situ kita mengerti En vanuit daaruit kunnen we begrijpen apa yang dilakukan oleh Maria wat Maria deed. adalah yang dia dapat dari Tuhan Yesus. Dat is wat zij heeft gekregen van de Heer Jezus. Nah, ketika kita melayani, En op het moment dat wij aan het dienen zijn, pastikan kita melakukan yang terbaik, wees er vast zeker van dat u het beste doet. bukan sekedar yang baik. Niet zomaar, ja, het is goed. Nah, ada pepatah yang mengatakan, Er is ook een gezegde die zegt, the good things dat de goede dingen are the enemy of the best things. zijn de vijanden van de beste dingen. Nah, banyak orang Kristen merasa telah berbuat yang terbaik, En heel veel christenen denken van, ja, ik heb al het beste gegeven. padahal masih yang baik Terwijl wat eigenlijk nog beter is, karena belum seperti yang Yesus mau. er is eigenlijk nog iets wat beter is en dat is wat eigenlijk Jezus wil. Nah, dari kisah Marta dan Maria ada satu pelajaran penting lain, En uit het verhaal van Martha en Maria is er ook nog een belangrijke les. bahwa seorang pelayan atau minister Dat iemand die dient, zeg maar een dienst, jauh lebih penting daripada pelayanan atau ministry. is eigenlijk veel belangrijker dan de bediening op zichzelf. Di hadapan Tuhan, Dus voor het aangezicht van de hidup Heer, kita ini ons leven. jauh lebih penting daripada pelayanan. Ons leven is vele malen belangrijker dan onze bediening. Tuhan sanggup mengerjakan semuanya di muka bumi ini. Want de Heer kan echt alles doen op deze wereld. Tuhan bisa menuntaskan semuanya tanpa kita. En Hij kan het eigenlijk allemaal wel doen en zelf doen zonder ons. Tetapi dia tidak mau melakukannya tanpa kita. Maar Hij wil het niet doen zonder ons. Inilah kemurahan hati Tuhan. En dit is dus de goedheid uit het hart van de Heer. Tuhan tidak mau bekerja sendiri. Hij wil niet alleen werken. Meskipun dia bisa melakukannya sendiri. Ondanks dat Hij het allemaal best wel alleen aan kan. Tapi dia membutuhkan kita. Maar Hij heeft ons ook nodig. Dia merindukan kita. Hij verlangt naar Nah, ons. itulah sebabnya pelayan lebih penting daripada pelayan. En daarom eigenlijk de dienstknecht is veel belangrijker dan de bediening. Apa gunanya pelayanan kita luar biasa. Want wat voor zin heeft het als onze bediening Tapi hidup buitengewoon is, fellowship kita berantakan. maar ons leven in fellowship of in gemeenschap van de Heer is in chaos. Karena itu Tuhan ingin En daarom wil graag de Heer. fokus pada kita sebagai minister, Dus focus ons nu als zijn dienstknechten. lalu memakai kita untuk ministry kita. En van daaruit wil de Heer ons gebruiken in zijn bediening. Nah, kita lihat sebuah video berikutnya. Nah, Ada kita lihat video kijken. dua orang anak kembar. Er is een tweeling Mereka selalu juara lari maraton. en zij lopen altijd de marathon. Suatu kali mereka berlari, En op een dag gingen zij ook rennen. adiknya mengalami kram kaki. En adik laki atau perempuan? Adik laki-laki. En het jongetje, het jongere broertje. Er zijn twee mannen Lalu? en het jonge broertje kreeg kramp. Apa yang dilakukan oleh kakaknya? En wat deed dus de oudere broer? Johnny has to win and to be sure of taking the title. And right now he seems to have lost control of his legs. And this is worrying. Oh, and he's starting to slow. And there is a little way to go. There's half a K to go. And Johnny is running out of time and he's losing his sense of direction. This is worrying. Oh, goodness me. This is a horrible sight. Jonathan Browning has lost it now and has staggered to a stop on the side of the course. And Alistair's stopped to help him along. And Alistair is going to try and carry his brother home. Dramatic scenes in Cozumel as the Olympic champion carries his younger brother towards the podium. Oh my God, I cannot believe what we are seeing here. Is this allowed? Is he allowed to help his brother? Is that part of the rules? I'm not too sure. We've never seen anything like this before.
Unbelievable scenes in Cozumel. The Brownie brothers arm in arm, but it's not by way of celebration. Henry Schumann celebrating. He's going to win this race in Cozumel out of nowhere. But we have to be concerned about the health of Jonathan Brownlee. And they're not even on the final stretch yet. Schumann wins in Cozumel. The brothers are coming home arm in arm to finish in second and third, but Johnny can hardly stand. And Alistair is having to drag him across the line and pushing him home for second. Johnny finishes in second. Goodness me, what an incredible conclusion here in Cozumel. I've never seen anything like that anywhere in world sport. Iya. Kalau kita lihat dari video ini, Dus als we kijken uit deze video, kita bisa belajar satu hal penting sekali. kunnen we één ding wat belangrijk is hieruit leren. Kenapa Big Brother-nya mau menolong younger brother? Want waarom wilde de oudere broer zijn jongere broer helpen? Padahal dia harusnya bisa meraih juara kalau tidak menolong his younger brother. Terwijl die oudere broer die had makkelijk kunnen winnen als hij zijn broertje niet had geholpen. Karena dia berpikir fellowship itu lebih penting daripada buahnya atau hasilnya. Want hij denkt, ja, gemeenschap hebben met mijn broertje is belangrijker dan de vrucht of het resultaat. Saudaraku lebih penting daripada juara yang akan meraih. Dus mijn broertje is veel belangrijker dan de prijs die ik kan winnen. Nah, lalu waktu acara selesai, dia diinterview. En toen het afgelopen was, werd hij geïnterviewd. Dia ditanya, kenapa kau menolong adikmu? En hij werd gevraagd van waarom heb jij nou je broertje geholpen? Padahal kau harusnya bisa juara dengan meninggalkan adikmu. Jij had makkelijk kunnen winnen als jij je broertje in de steek liet. Lalu dia jawab dengan polos. En heel spontaan heeft Dan hij, dia berkata, gezegd, kalau aku tidak tolong adikku, als ik mijn broertje niet had geholpen, nanti kami sampai di rumah, dan komen wij thuis aan. my mom will get angry with me. Dan zal mijn moeder echt boos worden op mij. Nah, di dalam kehidupan kita, Dus zo ook in ons leven. sering sekali Tuhan rindu agar kita Heel vaak de Heer verlangt dat wij ook, menyenangkan hati Tuhan dat we ook het hart van de Heer dengan verblijden. bersekutu dengan saudara-saudara kita, Door gemeenschap te voeren met dengan onze broeders menolong en zusters. saudara-saudara kita. Door onze broeders en zusters. Karena te helpen. saudara-saudara kita Want onze broeders en zusters jauh lebih penting daripada apa yang bisa kita kerjakan. zijn veel belangrijker dan Nah, al ini onze werk. integrasi antara fellowship dengan ministry. Dus dit is de integratie tussen gemeenschap en Bahwa bediening. pelayan itu lebih penting daripada pelayan. Dus de dienstknecht is belangrijker dan de bediening. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Yang keempat, hukum integrasi yang keempat. De wet van de integratie, vierde punt. Dikatakan fellowship dengan Yesus membuat ministry kita berbuah bagi Dia. Dus eigenlijk nummer 4, dus gemeenschap voeren met Jezus maakt eigenlijk dat onze bediening ook vrucht dragen voor Hem. Dan berbuah yang dimaksud di situ adalah menghasilkan jiwa-jiwa baru bagi Tuhan. En wat hier bedoeld wordt met vrucht dragen is eigenlijk nieuwe zielen winnen voor de Heer. Kita baca Roma 7 ayat 4. Als we dan Roma lezen 7. uit Romeinen 7. Firman Tuhan mengatakan, sebab itu saudara-saudaraku, kamu juga telah mati bagi hukum Taurat oleh tubuh Kristus, supaya kamu menjadi milik orang lain, yaitu milik Dia yang telah dibangkitkan dari antara orang mati, agar kita berbuah bagi Allah. Dus Romeinen 7, vers 4. Bijgevolg, mijn broeders, zijt ook gij dood voor de wet door het lichaam van Christus, om het eigendom te worden van een ander, van hem die uit de doden opgewekt is, opdat wij goede vrucht zouden dragen. Dikatakan di sana supaya kita menjadi milik Dia, Zodat wij ook van hem zullen worden. agar kita bisa berbuah bagi Dia. Zodat wij ook vrucht kunnen dragen voor hem. Apa maksudnya? En wat wordt daarmee bedoeld? Nah, kalau kita lihat ayat-ayat sebelumnya, ayat 2 dan 3, Als we kijken naar de versen daarvoor, 2 en 3. di situ dikatakan seorang istri terikat pada suaminya selama suaminya hidup. Hier staat dat een gehuwde vrouw, die is zolang haar man nog leeft, gebonden is aan haar man. Demikian juga seorang istri
terikat pada suaminya selama, demikian juga seorang suami terikat pada istrinya selama istrinya hidup. En zo ook de man zal altijd gebonden zijn aan zijn vrouw zolang zij nog leeft. Ini digambarkan hubungan suami dan istri. Dus dit spreekt over de relatie tussen man en vrouw. Nah, perhatikan dalam ayat ini, En let op deze vers. di sana dikatakan kamu juga telah mati bagi hukum Taurat, Hier staat ook gij zijt dood door de wet of voor de wet. supaya kamu dimiliki oleh Yesus. Dood voor de wet door het lichaam van Christus. Om het Sehingga eigendom te worden. Yesus bisa memakaimu Zodat Jezus u kan gaan gebruiken. menghasilkan keturunan-keturunan rohani. En dat je ook vervolgens voor nakomelingen zorgt, geestelijke nakomelingen zorgt. Inilah hubungan antara Kristus dengan jemaat En dit is dus de relatie tussen Christus en de gemeente. yang dilukiskan seperti hubungan suami dengan istri. Wordt eigenlijk ook gekenmerkt of eigenlijk getekend, afgebeeld als man en vrouw. Istri tidak bisa menghasilkan keturunan jasmani Dus de vrouw die kan geen nakomelingen zorgen, zeg maar, kalau lichamelijk gezien. tidak bersekutu dengan suaminya. Dus lichamelijk gezien, de vrouw kan geen nakomeling zorgen als zij geen gemeenschap voert met haar man. Demikian juga kita tidak bisa menghasilkan keturunan-keturunan rohani, yaitu jiwa-jiwa baru. Zo ook met ons, als wij geestelijk gezien geen nakomelingen kunnen verzorgen, Kalau kita tidak bersekutu dengan Yesus itu. want als wij geen gemeenschap voeren met de Heer Jezus, zouden we geen geestelijke nakomelingen verzorgen. Itulah sebabnya banyak orang Kristen tidak bisa melahirkan jiwa-jiwa baru. En daarom heel veel christenen kunnen geen nieuwe zielen eigenlijk geboren laten worden. Karena tidak bersekutu dengan Tuhan Yesus. Omdat zij geen gemeenschap voeren met de Karena Heer. tidak punya relasi yang intim dengan Tuhan Yesus. Omdat zij geen intieme relatie hebben met de Heer Jezus. Iya, kalau kita lihat dalam kalimat penjelasannya, bisa dilanjutkan. En als we dan kijken naar de uitleg, Yang kelima, vijfde punt, bahwa fellowship dengan Yesus memastikan ministry kita tidak sia-sia. en dat is dus vijfde punt, wanneer wij gemeenschap voeren met Jezus, dat is eigenlijk een garantie eigenlijk, en dat maakt ons zeker dat onze bediening niet nutteloos is. Kita lihat di dalam 1 Korintus 15 ayat 58 di sini saya lupa. 1 Korintus 15 ayat Dan gaan we 58. kijken naar 1 Korintiërs 15, ayat yang berapa? Ayat 58. Vers 58. Ayat 58 bagian yang terakhir. Dus dat is de laatste vers uit 1 Korintiërs 15, vers 58. Di situ dikatakan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Daarom, mijn geliefde broeders, wees standvastig en wandelbaardig te alle tijden overvloedig in het werk des Heren, wetende dat uw arbeid niet vergeefs is in de Heer. Mengapa banyak orang Kristen sering mengalami kegagalan demi kegagalan? Want waarom ervaren heel veel christenen eerst de ene faling of naar de andere faling? Meskipun sudah berjuang keras, Ondanks dat ze zo hard hebben gewerkt, bekerja keras dengan segenap hati, ondanks dat ze zo hard hebben gewerkt met tetapi volledig tidak hart, menghasilkan buah dalam pekerjaan. maar toch dragen ze geen vrucht uit te werken. Karena dia melakukannya tanpa persekutuan dengan Tuhan. Omdat die mensen zonder gemeenschap met de Heer hun werken hebben uitgevoerd. Iya. Ada sebuah video terakhir. En tenslotte is een laatste video. Ini sebuah klip dari sebuah film Kristen. Dit komt uit een clip van een christelijke film. Seorang pelatih atau coach, Een trainer, een coach. dia melatih para pemain-pemain ya, Dus deze coach die traint zijn spelers. untuk bisa berfungsi pada bagiannya masing-masing. Zodat zij kunnen functioneren in hun gebied, op hun gebied eigenlijk. Dan ada satu pemain yang sangat menonjol dalam kepemimpinan. En er is ook één figuur die heel erg uitsteekt in Sang zijn pelatih leiderschap. ini melatih dia apa artinya disiplin dan bisa memanfaatkan potensinya. En deze trainer die disciplineert echt deze speler keihard, zodat hij eigenlijk zijn potentie kan laten zien. Mari kita lihat. Laten we even zien. Come here, Bob. With you, Jared. What am I in trouble now? Not yet. I want to see you do the death crawl again, except I want to see your absolute best. What, you want to go to the 30? And you go to 50.
The 50. I can go to the 50 if nobody's on my back. I think you do with Jeremy on your back, but even if you can, you can promise me you're going to do your best. All right. Your best. Okay. You going to give me your best? I'm gonna give you my best. All right, one more thing. I want you to do a blindfold. Why? I want you giving up at a certain point. We need to go further. Get down. Jeremy, get on his back. Get a good tight hold, Jeremy. All right. Let's go, Brock. Keep moving, bro. That's it. That's it. That's it. Keep going. I want everything you got. Come on, keep going. Words. Don't quit. Very next. Keep driving. Keep driving. There you go. There you go. He's headed. I know you said. I'm laying on straight. You negotiate with your body to find more strength, but don't you give up on me, Brock. You keep going. You hear me? You keep going. You're doing good. You keep going. Do not quit on me. You keep going. I know it. You keep going. You keep going. It's all hard from here. 30 more steps. You keep going, Brock. Come on. Keep going. And let it burn. It's all hard. You keep going, Brock. Come on. Come on. Keep going. You promised me your best. Your best. Don't stop. Keep going. It's not too hard. You keep going. Come on, Brock. Give me more. Give me more. Keep going. 20 more steps. 20 more. Keep going, bro. Give me your best. Don't quit. No. Keep going. Keep going. Keep going. Don't quit. Don't quit. Don't quit. Brock Kelly, you don't quit. Keep going. Keep going. No, Brock Kelly, you don't quit on me. No, you keep going. You keep going. No, Brock. 10 more steps. 10 more. 10 more. 10 more. Keep going. Don't quit. Give me yours. You can. You can. 5 more. 5 more. Come on, Brock. Come on. Don't quit. Don't quit. Come on, Brock. 2 more. 1 more. Look up, Brock. You're in the end zone. Brock, you are the most influential player on this team. If you walk around defeated, so will they. Don't tell me you can't give me more than what I've been seeing. You just carried a 140-pound man across this whole field in your arms. Brock, I need you. God's gifted you with the ability of leadership. Don't waste it. Coach? Can I count on you? Yes. Coach? What is it, Jeremy? Only 160. Iya, kita lihat dari video ini. Dus we kunnen uit deze videoclip zien Kenapa anak muda itu akhirnya berhasil sampai ke garis ujung. waarom kon deze jongeman toch succesvol het einde Dengan segenap bereiken. pergumulan karena tenaganya. Dus met al zijn kracht en al zijn strijd, Kenapa dia bisa sampai? waarom kon hij die eindstreep halen? Karena dia mendengarkan suara coachnya. Omdat hij luisterde naar de stem van zijn Karena dia coach. mendengarkan dorongan dari coachnya. En omdat hij luisterde naar de, zeg maar, Yang de spieren mengatakan, van de don't coach. quit, don't quit, don't quit. Dus die heeft hem enthousiast gemaakt. Zegt niet opgeven, niet opgeven, niet opgeven. Demikian juga kita dengan Kristus. Zo ook ons met Christus. Ketika kita sedang bergumul dan berjuang dalam kehidupan kita. Op het moment dat we aan het strijden zijn in ons leven, Ketika kita mengalami kesulitan hidup. op het moment dat we moeilijkheden in ons leven Kita mendengarkan suara Tuhan yang mengingatkan kita. dan luisteren we en horen wij de stem van de Heer. Kita in ons mendengarkan leven. dorongan Tuhan yang menguatkan kita. En wij horen ook hoe hij ons eigen Dan itu leven hanya doet. bisa kita lakukan. En dat is wat wij dus kunnen Kalau doen. kita bersekutu dengan Tuhan. Als wij eenmaal gemeenschap Itulah hebben met de Heer. pentingnya hidup dalam panggilan Tuhan. Daarom is het zo belangrijk om te leven in de Yaitu roep van de panggilan Heer. persekutuan dan panggilan pelayanan.
Dat is dus de roeping van gemeenschap hebben en bedienen. Banyak orang Kristen yang kehilangan panggilan mula-mula ini. Heel veel christenen zijn eigenlijk de oorspronkelijke roeping al verloren. Banyak orang Kristen yang sibuk melayani tapi tanpa persekutuan dengan Tuhan. Dus heel veel mensen, christenen, die zijn druk bezig met dienen, maar hebben geen gemeenschap met de Heer. Ada juga orang yang bersekutu dengan Tuhan tapi tidak mau melakukan apa-apa untuk Tuhan. Er zijn ook mensen die alleen maar gemeenschap voelen met de Heer, maar voor de rest niks doen. Mari kita semua jemaat GKK di tempat ini. Dus kom, alle gemeenteleden van Kita GKK, bersekutu dengan Tuhan laten we gemeenschap voeren met dan de Heer melayani Tuhan. en op de Heer dienen. Nah, mari kita rangkumannya dari tadi. Yang pertama itu, ministry adalah buah dari fellowship dengan Yesus. Dus nu even de conclusie eigenlijk. Ministry, dus een bediening, is de vrucht vanuit gemeenschap met Jezus. Yang kedua, jangan sibuk ministry, tapi harus fellowship dulu, baru ministry yang didapat dari hasil fellowship. Dus niet eerst druk bezig zijn met het dienen, maar de gemeenschap voeren, die moet voor bediening staan. En vanuit die gemeenschap kan je dus eigenlijk vruchten hebben. Yang ketiga, minister itu jauh lebih penting dari ministry. En de dienstknecht nummer 3 is eigenlijk veel belangrijker dan de bediening zelf. Yang keempat, fellowship dengan Yesus membuat ministry kita berbuah bagi dia yaitu jiwa-jiwa baru. En vierde punt is, als wij gemeenschap hebben met de Heer Jezus, dan maakt onze bediening eigenlijk vruchtbaar tot bij zielen binnen. Dan yang kelima, fellowship dengan Yesus memastikan ministry kita tidak sia-sia. En vijfde punt is eigenlijk gemeenschap voeren met de Heer Jezus is zekerheid dat onze bediening niet te vergeefs is. Ya, bagian yang terakhir, bagaimana kita meresponi panggilan Tuhan? En laatste punt is, hoe kunnen we respons geven op die roeping van de Heer? Yaitu panggilan F dan M, fellowship dan ministry. Dat is dus de F en M, de fellowship en de ministry, oftewel de gemeenschap en de bediening. Kita baca Yohanes 1 ayat 12, ini langkah pertama. Dus laten we lezen uit Johannes 1, dit is de eerste stap. Yohanes 1 ayat 12, firman Tuhan berkata, Johannes 1 vers 12. tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Dus dit is de eerste stap. Doch allen die hem aangenomen hebben, hun heeft hij macht gegeven om kinderen Gods te worden. Apa yang harus kita lakukan supaya fellowship dan ministry bisa kita lakukan? Dus wat kunnen wij doen in onze gemeenschap en in onze bediening? Dari ayat itu, kita harus percaya dan menerima Yesus. Dus het gaat ook verder, de woorden, hun die in zijn naam geloven, dus wij moeten geloven in de Heer Jezus. Ini ada dua kata, percaya dan menerima. En niet alleen maar geloven, maar ook accepteren Jezus. Banyak orang Kristen hanya sampai percaya, tapi belum menerima. Dus heel veel christenen denken, ja, ik geloof in Jezus, maar accepteren hem nog niet. Itu sebabnya banyak orang Kristen tidak punya fellowship dengan Yesus. En daarom heel veel christenen hebben geen fellowship of geen gemeenschap met de Heer Jezus. Kenapa? Karena slide berikutnya, Volgende slide alsjeblieft. ketika kita percaya dan menerima Yesus, Op het moment dat wij geloven en ook de Heer Jezus accepteren. di situ dikatakan status kita berubah menjadi anak-anak Allah. Daar staat hier dat onze status verandert in de status van kinderen van God. Dan fellowship yang dimaksud adalah En de gemeenschap die hierin bedoeld wordt is, fellowship antara bapa dengan anak, dat is eigenlijk de gemeenschap tussen vader en kind. antara kita dengan bapa kita. Dus tussen ons en onze vader. Dan itu hanya bisa terjadi En dat kan alleen maar gebeuren ketika kita percaya dan menerima. wanneer wij in hem geloven, maar hem ook accepteren. Kenapa? Apa yang terjadi waktu kita percaya dan menerima? Want wat gebeurt er nou als we in hem geloven en hem ook accepteren? Yesus tinggal dalam hati kita. Dan gaat Jezus in onze hart wonen. Sehingga relasi yang terjadi, Zodat de relatie die dan gebeurt, fellowship yang terjadi zodat die gemeenschap die dan gebeurt, adalah fellowship internal, personal. dat wordt dan een interne en een persoonlijke gemeenschap of relatie Antara kita dengan Yesus tussen ons en de Heer Jezus, yang tinggal dalam hati kita. die in onze hart woont. Itu sebabnya kita perlu percaya dan menerima. En daarom is het nodig dat we in hem geloven, maar hem ook accepteren. Kalau kita percaya tapi belum menerima, Wanneer wij alleen maar in hem geloven en hem nog
accepteren, Yesusnya belum ada dalam hati kita. dan is de Heer Jezus nog niet in onze hart. Nah, ingat dalam kitab Wahyu pasal 3 ayat 20, En in Openbaring 3, vers 20, di situ dikatakan bahwa lihat aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Itu kata Yesus. Barang siapa membuka pintu hati, aku akan masuk ke dalamnya, aku akan bersekutu dengan dia, makan bersama dengan dia. dus uit Openbaring 3, vers 20, zie ik sta aan de deur en ik klop. Indien iemand naar mijn stem hoort en de deur opent, ik zal bij hem binnenkomen en maaltijd met hem houden en hij met mij. Orang yang percaya Yesus tapi belum menerima Yesus, Dus iemand die in Jezus gelooft, maar de Heer Jezus nog niet accepteert, Yesusnya masih berdiri di luar pintu dan mengetuk terus. dan blijft de Heer Jezus eigenlijk nog buiten staan en blijft aan de deur kloppen. Dan itu sebabnya orang Kristen yang percaya tapi belum menerima En daarom, christenen die wel geloven, maar hem nog niet accepteren, tidak memiliki fellowship yang internal, yang intim dari dalam hidup dia. die hebben nog geen gemeenschap met de Heer die intiem en intern is, persoonlijk is. Inilah panggilan mula-mula Kristus untuk kita. Dus dit is de oorspronkelijke roeping van Christus voor ons. Supaya kita bersekutu dengan Tuhan Zodat wij gemeenschap voeren met de Heer, dalam status sebagai anak-anak Allah. met de status die we hebben, kinderen van God. Yaitu Yesus tinggal dalam diri kita. Dat is Jezus blijft in ons leven. Sehingga Totdat kalimat terakhir ini, zelfs deze laatste vers gezegd wordt. kita berfellowship dengan ministry partnership. En wij hebben dan eigenlijk gemeenschap in partnership. Yaitu bersekutu dan melayani bersama dengan Yesus. Dat is dus eigenlijk gemeenschap en samen met de Heer Jezus dienen. Inilah panggilan Yesus yang semula itu. Dit is dus die oorspronkelijke allereerste roeping van de Heer. Mari kita bersekutu bersama dengan Yesus Dus kom, laten we gemeenschap voeren met de Heer Jezus. yang tinggal dalam hati kita, Die in ons hart woont bukan yang di luar hati kita. en die buiten ons hart woont. Itu sebabnya banyak orang Kristen En daarom heel veel christenen yang sudah mengaku Kristen, die zich bestempelen, ik ben een tapi christen, belum memiliki persekutuan dengan Yesus. maar die nog geen gemeenschap hebben met de Heer Jezus. Karena masih percaya dan belum menerima. Omdat ze weliswaar in hem geloven, maar hem Nah, niet mari willen kita geloven. semuanya Dus kom, laten we met z'n allen, meresponi panggilan firman Tuhan. laten we respons geven op de roeping van de Heer. Bersekutu dengan Yesus. Laten we gemeenschap voeren met de Heer Melayani bersama dengan Yesus. en samen met de Heer Jezus op hem dienen Sebagai anak-anak Allah. als kinderen van God. Siapakah anak-anak Allah ini? En wie zijn deze kinderen van God? Yaitu mereka yang percaya dan menerima Tuhan Yesus. Dat zijn dus kinderen, of dat zijn Dan eigenlijk mensen Jezus die Jezus tinggal geloven en accepteren. dalam hati. En Jezus woont in zijn hart. Itulah persekutuan paling intim En dat is dus de meest intieme yang bisa gemeenschap dilakukan seorang anak Allah die een kind van God kan doen kepada Bapaknya tegenover zijn vader. melalui Yesus Via Jezus, yang tinggal di dalam hati. die in ons hart woont. Mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Sebelum kita tutup dalam doa, Voordat we gaan eindigen in gebed, mari kita menyanyikan satu lagu This Is My Desire. laten we dan een lied zingen, This is my desire. Kita mau meresponi firman Tuhan ini. En laten we een respons geven op Gods Mari woord saya vandaag. mohon kita bangkit berdiri. En laten we gaan opstaan. This is my desire. Mari saudara-saudaraku yang terkasih, Oh, mijn geliefde broeders en zusters, kita meresponi panggilan Tuhan laten we respons geven op Gods roeping. untuk bersekutu dan melayani Dia. Om gemeenschap te voeren met hem en hem te dienen.
kita bersyukur hari ini Tuhan memanggil kembali kita Wij zeggen dank dat vandaag de Heer ons weer terugroept untuk memulai persekutuan yang baru dengan Tuhan. om opnieuw weer gemeenschap te gaan voeren met de Heer. Dan di atas persekutuan itulah kita melayani Tuhan. En op die gemeenschap gaan we Hem dienen. Siapa kita di sini yang berkata dalam hatimu, Wie van jullie zegt in zijn hart, oh Tuhan, ini aku baru mendengarkan kembali firman. O Heer, ik hoor weer voor de eerste keer uw woord. Sudah lama aku tidak bersekutu dengan Tuhan. Het is al zo lang geleden dat ik gemeenschap heb gevoerd. Sudah lama aku tidak melayani Tuhan. En het is zo lang geleden dat ik u gediend heb. Aku mau meresponi firman. Ik wil graag respons geven op uw woord. Dan aku mau menyatakan kerinduan. En ik wil graag mijn verlangen uitspreken. Aku mau bersekutu dengan Tuhan. Ik wil gemeenschap voeren met de Heer. Aku rindu melayani Tuhan. Ik verlang de Heer te dienen. Aku mau berbuah-buah bagi Tuhan. En ik wil vruchten dragen voor de Dan Heer. itu semua hanya bisa En dat kan allemaal gebeuren. kalau aku bersekutu dengan Tuhan. Dat kan allemaal gebeuren wanneer ik gemeenschap voer met de Heer. Katakan kerinduanmu dalam doamu sekarang. En spreek uw verlangens uit in uw gebed nu. Katakan dalam hatimu, En zeg in uw hart, ini aku Tuhan. hier ben ik Heer. Aku siap bersekutu dengan Tuhan. Ik ben er klaar voor om gemeenschap te Aku voeren met siap u. menjadi anak-anakmu. En ik ben er klaar voor om uw kind te worden. Dan Yesus tinggal dalam hatiku. En dat de Heer Jezus in mijn hart woont. Aku siap Yesus tinggal dalam hatiku sepenuhnya. En ik ben er klaar voor dat de Heer Dan aku Jezus volledig in mijn hart woont. bersekutu dengan Yesus En dat ik gemeenschap voer met de Heer. sebagai status anakmu. En met de status, ik ben uw kind. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Ini kerinduanku. Dit is mijn verlangen. Ini kerinduan kami bersama. Dit is ons gezamenlijke verlangen, Heer. Supaya kami berbuah-buah bagi Tuhan. Zodat wij vruchten dragen voor de Dan Heer. menjadi berkat bagi banyak orang. En ook zegen kunnen zijn voor velen. Kami bertambah-tambah bagi Kristus. En dat we nog steeds meer en meer christen Gereja worden. kami diberkati oleh Tuhan. En dat onze kerk ook gezegend wordt door de Membawa Heer. banyak jiwa-jiwa bagi Tuhan. En heel veel zielen tot de Heer mogen brengen. Karena buah persekutuan kami dengan Yesus. Vanuit de vrucht die we hebben met de gemeenschap van Jezus. Itulah pelayanan kami yang sesungguhnya. Dat is onze oorspronkelijke bediening. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Terima kasih. Dank u wel, Heer Jezus. Sekali lagi kita nyanyikan This is my desire. Laten we nogmaals de liedjes zingen. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I have known is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I pray. Lord, have your way. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I pray. Lord, have your way. Lord, have your way. Have your way in me. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Bapa di surga, kami mengucap syukur. Vader in de hemel, wij zeggen dank. Kalau kami boleh mendengarkan firman,
Dat wij naar uw woord hebben mogen horen. Pimpinlah kami masing-masing Leid ieder van ons, Heer. untuk membangun persekutuan dan pelayanan di dalam Tuhan. Om op te bouwen de gemeenschap en de bediening in de Heer. Berkati gerejamu ini Zegen uw kerk hier. untuk bertumbuh di dalam Tuhan Om te groeien in de Heer. dan menjadi berkat bagi Tuhan. En ook een zegen te worden voor de Heer. Untuk kemuliaan bagi Tuhan, De eer en glorie van de Heer. bagi banyak orang. Voor velen. Kami berdoa, Wij bidden gerejamu ini Tuhan, dat uw kerk hier, Heer, berakar bertumbuh di dalam kasih Tuhan. zal ook blijven groeien in de liefde van de Heer. Berakar bertumbuh dalam persekutuan dan pelayanan yang benar. En ook geworteld zijn in de ware bediening en gemeenschap. Kami bersyukur ya Tuhan. Wij zeggen dank, Heer. Berkati hambamu Pak Riki Zegen uw dienstknecht moeder Ricky. dan istri yang kau tempatkan dalam hidup dia. En ook de vrouw die u heeft geplaatst heeft voor Tuhan hem. memakai kedua hambamu ini Heer, gebruik deze twee dienstknechten. ketika kembali ke Den Haag ini. En wanneer zij weer terugkeren naar Den Haag, Melayani dengan semangat yang baru. dat ze ook met nieuwe enthousiasme u gaan dienen. Dan juga dengan seluruh hamba-hamba Tuhan yang lain. En gezamenlijk met andere dienstknechten. Para pelayan, para pekerja. En ook alle werkers. Dan alle seluruh bestuur, jemaat GKK ini. En met alle gemeenteleden van GKK. Boleh bangkit untuk kemuliaan bagi nama. Mogen zij opstaan, Heer, op de eer en glorie van uw naam. Tuhan pakai bersinar En Heer, gebruik hen di tengah-tengah kota Den Haag ini. midden in deze stad Den Haag. Secara di Belanda ini. Ook voor heel Nederland. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Ini doa kami Tuhan Dit is ons gebed, Heer, yang kami naikkan die wij tot u brengen. dalam nama Tuhan kami Yesus. In uw naam, de Heer Jezus. Jemaat yang terkasih, Geliefde gemeente van de Heer, pulanglah dalam damai sejahtera Tuhan. ga in de vrede van God, de Heer. Adakan tanganmu dan hatimu. En richt uw harten en uw handen op. Terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Biarlah anugerah dari Tuhan kita Yesus Kristus, Mogen de genade van onze Heer Jezus Christus kasih dari Allah Bapa kita, en ook de liefde van onze Vader dan persekutuan di dalam Roh Kudus en ook de gemeenschap in de Heilige Geest menyertai engkau sekalian, met jullie allemaal zijn, menyertai kita semuanya met ons allemaal zijn, dari saat ini vanaf dit moment sampai selama-lamanya tot in eeuwigheid. di dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Amin. Amen. Jadi, Haleluya. Haleluya. Anda semua diberkati. Ik ben allemaal gezegend. Ya, firman Tuhan yang luar biasa. Buitengewoon Gods woord. Terima kasih Pak Thomas yang sudah membagikan firman Tuhan. Kami semua diberkati. Dank u wel, broeder Thomas, die Gods woord heeft gedeeld met ons. We zijn allemaal gezegend. Ya, jadi kita harus lebih mementingkan fellowship kepada Tuhan sebelum kita melayani. Dus wij moeten eigenlijk belangrijker stellen onze gemeenschap met de Heer in plaats van onze bediening. Dan saya juga dapat kabar dari Pak Riki bahwa Pak Damos juga online dari Austria ya, dan dari Indonesia. Salam Pak Damos. Hallo Pak Damos, ik hoorde van Pak Ricky dat hij ook meedeed aan de online dienst. Terima kasih juga untuk Pak Freddy yang sudah dengan setia datang ke tempat kami. Dank u wel ook broeder Freddy die getrouw ook naar ons toe komt altijd. Dan juga untuk Bapak Thomas dan Ibu yang sudah melayani dan juga yang sudah mendampingi. En dank u wel ook voor broeder Thomas en zijn vrouw die hem bijgestaan heeft. Kami atas nama Jemaat Gereja Kasih Kristus sekali lagi berterima kasih untuk pelayanan Bapak. Sampai kapan Pak? hari Rabu sudah kemas. Oh, ada Rabu sudah kemas. Oke, semoga Tuhan makin memberikan pelayanan yang dahsyat. Dus hij blijft in compliment tot woensdag, dan gaat hij weer verder. En mogen de Heer zijn bediening nog buitengewoner maken. Oke, terima kasih Pak. Dank u wel. Kiranya Engkau